Vawituka ei thupui ding kha ieng anga inthawk ding am ei ni a, iengtin am Lalpa le inthawk ei ta, ti a nih. A ṭan zan khan a umzie ei ngaithlak a. Zani zan khan a poimawzie. Vawituk ruok chu ei inthawk dan ding ei ngaituo nawk, ei ngaithlak nawk ding a nih. Pathien thu tak tiemin ngaithla nghal ei tih. Luka bung 24 chang 13. Chanchin Ṭha Luka bung 24 chang 13 a inthawkin 15-na chen kha. Amiruokchu ei tiem hi changkang um tiem ei ta, ei hril thei angin ei hril zawm ding chu siem la ṭha bawk e. Ka ti tak ang khan ka hnar a lo ting deu sut khawma, ei hril tiem ka nuom a. Ka zuk in surrender hmasa a nih. Tulai chu tlang hi a hung tang khawp el a. Pathien thu ei tiem ding tiemin ngaithla ngei ei tiu. Luka bung 24 chang 13, 14, 15. Chun ngai ta, chu ni tak chun anni laia mi pahni chu khaw pakhat Emau an ti chun an fe ding a na. Chu chu Jerusalema inthawkin fiel 10 a nih. Chun thil hung tlung po po chu an hril malam pei a, an ho hlim a, an hril tlang lai chun Isu ngeiin a hung pan a, an tlawmpui ta a. A ropui hle. Chun thil hung tlung po po chu an hril malam pei a. Chun an ho hlim a, an hril tlang lai chun ama Isu ngei a hung pan a, an tlawmpui ta a. Ei thupui a mi kha ka zuk tiem ve nuom a. Mika bung 6 chang 8. Aw mihriem, a ṭha chu an entir ta che a nih. Lalpain a phut che chu ieng am a na, indik taka thaw le, lunginsietna ngainat le, i Pathien le thuhnuoirawl taka leng hmun khat chu ni naw am a nih. Hi hi Pathien thu tak a nih. Lalpan a thu ei zuk tiemhai chu ei chana a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina hmingin lo puon tlang ei tiu, ṭawngṭai ka tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa vana mi, vawituk hin kan Synod a vawi 35-na i mi hang ṭhuoi a, i ṭhuoi el chau ni loin, a hmawr bawk ni a tawp ni chen nangin i mi hang ṭhuoi tlung el hi ropui a lawm, kan tei kuom lawmthu kan hril che a nih. Vawituk hin i mi hang ṭhuoi hi a thlawn elin i mi ṭhuoi naw ding a nih ti kan ring a. Lalpa mal mi sawm dingin i hmangaina ka ngen che a nih. Kei khawm i kuoma vawi tam tak ka lo tlu lut a. Kohranhaiin an mi lo hni peknahai zarin vawituk hin hriselna ṭha ki maichama um der ta. Ka hun hlu mit thei dinga um ka ni ringawt khawm hi zar a nih, Lalpa lawmthu ka hril che. Nangin i thu tak thu ropui tak el i mi tiem dawk tir pei nangman hril suok la. Kohranhai ta dinga thil ṭangkai le hmang tlang kan nun sukdanglam theitu, nangma le kan intlawmna a tak taka kan intlawm theina ding, ei intlawm tlang theina ding hi thu tak hi nangma hmu hmang thar dingin lunginsietna ka ngen che. Vawituk hin tu dang kan ngai nawh, tu dang kan poimaw. Kan i poimaw kan ngai le kan ṭul tak chu nang hi a nih. Lalpa kan ko che a nih. A thara mal mi sawm a, kan reng el hin nangman i dit dan ang lamtluonga min ṭanpui dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen. Le, ei hril ta ang khan, Lalpa le inṭawn. Ziek ṭhena chu Lalpa le leng hun khat ti a nih a. A ngil a ngan a, mimal hming suta Pathien le leng hun khat ti hi Bible-a Enok le Noah ti hi a dang chu ei zuk hriet lem naw a. Annihai chanchin hi vawituk hin ka hril tum tak a ni naw a. Ka hril nuom tak el chu ieng angin am Lalpa le eini khawm ei inṭawn ve ding ti a nih. Kha ei hotu ei General Secretary kha hla mi tak a lo ni naw ni ka ta. Rorel ṭum khan ei Vice Moderator-in a hla le a lekhabu booklet le hung tlangzar a. A hla thu khang tiem khan chung hmuna ka ngaituona chu ka kha ding ka lo inlu. Ei Vice Moderator khan ana a hung tiem kha a tiem lum vang a ni naw mi ka ta, lo ṭha bang bang el ka ta nan sak zet chu. Pathienin mal a sawm a, hla ropui tak el a ziek suok sa, lo ka ti naw. Lalpan kei khawm a mi lo pek a, Lalpa le leng hun khat ti thupuia hmangin. Pairon Presbytery choir-hai ei sak thei ding ka ta, anni hon dik taluo ta leiin, inchuk ding kha lo tam taluo ta ding ka ta, an thaw thei ta naw a, poi ka ti tho a chu, poi ti dan el ka ta. Vawisun hin Pathien le leng tlang dan ding hi in mimal chit khawmin in lo ngaituo ka ring ta. Hi lai hmuna Emau lamtluonga ṭhuoihruoi pahnihai hi disciple 12-hai lai khan anni chu an ṭhang naw a, mi thiemhai chun inchuktir 70-hai laia ṭhang an ni an ti a. A hming Kleopa ti le pakhat hi a hming a ziek naw a. Ziektu le hriltu ṭhenkhat chun hi hai hi nupa ni ding damin an ring a. Kleopa le a ruolnu a nuhmei an ni el ding a san chu Jerusalem-a thil tlunghai hang ngai vel le Jerusalem-a hi Isu Krista chanchin chungchang thua an hang khang hnunga khawsawt tak le lungleng taka in an panna hin hmun khata inlawi lut an ni tlat leiin nupa an ni el ti hi mi thiemhai suina. A ieng ieng khawm ni sien la, vawisuna ding um ka zuk ti tak el chu Jerusalem khan Isu Krista chungchang thu a thi a, suktutain a um a, phumin a um a, chuongchun a tho nawk a, chu chu thu po po chanchin ṭha chu hi lampuia hin an bau a putin a put chu zet. An hril hi thil dang an hril naw a, an ngaituo hi thil dang an ngaituo naw a, an lungrila sik le an bau a put zut zut el chu Krista chanchin ṭha hi a ni leiin Lalpa Isun ama hi anni a pan a, an ṭawnpui. Pathien ropui raw se. Vawisun hin chanchin ṭha buoipui kohran ei ni am? Chanchin ṭha buoipui sungkuo ei ni am? Chanchin ṭha hi ei hril nuom tak a ni am? Chanchin ṭha hi ei ngaituo nuom tak a ni am? Ei khel nuom tak a tling am? Unau ditakhai, hi ngaituo a va ṭul naw naw. Hrilin a um vet hlak a. Oswald J. Smith, ei moderator lem chun a thuhril zat hin a hril ka hriet rawn a ni tak zet. Toronto kohran hring em em el enkawltu a ni a. A kohran member enkawlhai hrim hrim el kha chin, an sa chin taka thawka lien tak chen missionary lungril an puttir vawng thlarau le. An ngaituo le an buoipui chu chanchin ṭha a ni tawp leiin. Khu khu kohran khu America rama kohran hring tawp thei lo a ni hi hril a kai. Vawisun hin missionary church in ti a, missionary kohran ei ti a. Hi a hming ei thuk ve mei mei, zawm lo a mei mi an naw a le, a ṭha em el a, ei inphuk ve tawp, ngaituo khawp dingin ka hriet. Chu chu chau chun le, kohran thil tum tak hi iem a na? Tu khan i khawihaiin ei vision mission an sak suok. Pathien mission phur suoktu kohran ni dingin ei inti a. Amiruokchu chu lungril chu ei kohran a hin, ei lungril a hin a kawp a maw? Kawp ni chi sien la chu RPC Lalpa Thlarauin a min ṭanpui ding a nih ti hi ka ring sa. Chu chu ni lem loa thil dang dang ei ngaituo a. Rosawl a hin, mani ṭang hmangai, mani Presbytery ngir suokna ding le, mani khuo, mani unit chen ngaia agenda ei hung siem dan hi a ni pal el ding ti ka ngaituo. Chu ni lei chun vawisun hin thil poimaw tak el chu Lalpa Thlarauin a min ṭanpui nuom a, eini laia a cheng a, chawngtu nina a lak theina dinga thil poimaw tak el chu Isu Krista chanchin i hril nuom le i ngaituo nuom khan Lalpan an ṭawmpui ding che. Kohranhai mawi deuin ei um a, a na chu thlarau ngun tlat el um thei kha. Mani hming ṭhatna dinga ram tin ram tang ngaituo kawtawk a na chu thlarau chal lang chuong lo. Hi hi thil hi chu mimal tin tak khawmin ka ngaituo a poi ka lo ti ve. Hienghai pahni Lalpa Isuin a hung ṭanpui tawp el nasa ning dang a ni nawh. A thina le a thonawkna thu hi an bau a phun leiin Thlarauin Isuin a hung pan tawp el. Kohranin thina le thonawkna chungchang thuah hin ei ngai nuom le, ei sim lem le, ei ṭawng nuom le, ei hril nuom. A ni thaw pha ta le kohran hring ei ni ding, Lalpan a ṭanpui kohran, Lalpan a zam sen ta lo kohran, Thlarauin a umpui kohran ei ni ding a nih ti hi Bible thu takin a mi hril. Vawituk hin hi lai hmuna fe khawmtu kohran inzau tak tak hai, Krista thisenin an tlan inzau tak tak hai hi ka ngen nuom cheu chu. Pumpui lai tawk khan tu vawisun ni chen hin ieng thu mi ngaituo rawn ta? Vawisun ni chen hin ieng thu hril nuom a insa ta? I bau ieng thu a suok rawn ta? Ei tulai inkhawm dan hi zan ei tirko lien in a um hril a. An mi support khawp. Ei tulai inkhawm dan hi hnam Pathien ni thla khata vawi khat ei puong pek a. Ei thuomhnaw ei inbel a. A fuk ka ti naw na chu. Inkhawm ṭin an ta, an hung bet sup sup a, an ta. An hung pho langa kawng khat an nal ka ti a, a na chu. Thil ṭul a ka thei lo. A sung thu uksak ta lo a, inkhawm ṭin thlalak dinga inkhawm el khawm ta ni. Thlarau a zalen ta ding ta lo. Vawisun hin ei khawm khawm hi lungsi nei takin inkhawm inla ta ka lung lo lo. Hi hi biekin sunga ei inlawi hi inthaw dinga inlawi fe khawm tawk la mi. Pathien thutak buoipui ding le, Pathien thutak ngaituo le, hril tlang ding le, saka ama inpâk dinga fe khawmtuhai ni sien. Iengti dana inkhawm ṭin nghaka, saw lai hmuna thlalaka, status kap dan dinga fe ni chu. A va remchang sawt lo. Ngaituo lai khan ei hotuhai Synod meua photo book chu thaw naw ei ti viau ta. Ka amen ve. Ka la tu thaw tho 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 tho. Tulai a khawvel changkang lam sam su a sam su ta ring ring tho. Chu ni lei chun hi ngai rukin chu thil danga thil danga ngaituo naw. A ni hril nuom taka chu cross thina a nih. Hallelujah. Chu chu chau chun thonawkna thu a nih, an hril nuom tak el chu. Hmangaitu hmangaina an hril nuom tak el chu. Aw, sing min hung sem dan ro. I zawlaidi min bengin. Hmangaitu hmangaina ra sing min beng mawi tak el chu. An hmu nuom a, an ngai a, an khuosawt a, an ngai pa in automatic-in a hung zui ti pa an ṭawngpui a ni kha ti. Hallelujah. Amen. Kohranhai iem a na ei ngaituo tak, iem a na ei beisei tak, ieng thu hi am a na ei hawl lawr tak, chel funga hmangin, chel bana hmangin, ni tina ei khawsakpui tak hi ngaituo ṭhat ṭul tak. Ka ngaituo hi. Na hi ka ti ta. Chu ni le chu Lalpa Isun a mi inṭanpui nuomna ding chu a thutak, thu ropui tak le ngai poimaw le hril nuom insak. Ngai poimaw. Sam 42, sakei vadungte tuichang kan thawk lo. Ka ringna hi Pathien ring chak a dang a chang. Iengtik am Pathien hmaa ṭhung ka ta in ka ti aw. A va ngang chak chak le ti ro maw lo. Chang 5-na le kan chun. Aw ka ringna, iengtik am i ṭhung zing am? Iengtik am ka sunga i buoi am a na, Pathien beisei aw. Hmela damna ni, ama chu ka lan a. Pathien ropui raw se. Aw ka ringna, iengtik am i ṭhung zing? Iengtik am ka sunga i buoi? Pathien naw chu buoipui dang a nih. Krista chanchin ṭha naw chu buoipui dang a nih. Chu ni le chu Krista chanchin ṭha thaw ro ei kohran derpui khawmin buoipui suk suk ei ti. Chu chu a nih. Lalpa Pathienin a mi inṭanpui nuom ding chu. Iengtin am Pathien le inṭan ei ta. Ama thutak buoipuina naw hi chu Lalpa le inṭan dan ding kuom naw reng reng. Hallelujah. I buoipui am, i ngaituo hlak am? Number pakhatna i sie hlak am? Ka ringtu ni ka ngaituo hlak. Tirko ni min mi tia. Ka ieng ni naw le. Necktie kawr a kawr nang deu ka ha ka pu pu kan a bu ru ke kan. Ana Lalpan ka ngaituo. Lalpan mi hmangai nuom. Hi hi tak hi chu chu. Ropui hi ka ti ta lo leiin ka zui ṭawk ṭawk. A lampuihai chu ringum sien khawm a thlawnin ka tlan naw ding a nih ti ka hriet a. Ka insunga hin aw ngepui lien tak le na mi hung hawr zing khawm. Ka bei hi dawng chang awm lo a nih, iemani chang. Iemani chang chu tawk ṭawk ṭawk ta. Inzin invak ta lo va. Insung kil kawi a. Awp lum a. Nau le tehai insung tirna pe a. Ṭha taka hang enkawl khawm hi ka chak chang. Ana chu iemani chang chu Lalpa hmel a min hmutir nawk pha pha hi a ni kei tho nawk hlak a. Harsatna ruom ka hraw lai khawmin ka ngai a ni, min hmutir nawk hlak a. Lalpa ka berampu ṭha tak a nina nun hi a mi hang kei kai nawk pha pha hin a tho nawk hlak a. Aw ka ringna, iengtik am i ṭhung zing, iengtik am ka sunga i buoi am a na, Pathien beisei, hmela damna a um. Unau ni tak lai a hmela damna a um a nih ti hi a hlu bek bek el chu. Damna dang khawvelin a pek thei lo. Aw, khawvel ṭhangphakna tel tel ti ta lo. Hringnun sungril tak van le enkawlna ding chu damdawi lien tak el Isu chanchin ṭha buoipuituhai Lalpan an ṭanpui naw ngai ṭhak le. Chu chu ni le chun hi ngai pahni khawm hi Lalpan an ṭanpuina san lien tak el chu thonawkna thu, a thina thu, a hmangaina thu, an hlapui tak, an titinapui tak, an thupui tak an hmang le. A ni ngai Isu Kristan a hung inṭanpui. Chu chu ding chun, chu chu ding chun vawituk hin kohran telpui hi Lalpan a inṭanpui a ti. Ama thu buoipui ei tiu, ngaituo ei tiu. Ro khawm ni sien la, Isu Krista hmel a sienna ding chun drop ngam ei tiu. Isu Krista thu a tlawmna ding chun drop ngam ei tiu. Palai inzau tak tak fe khawm a. Nangni ta naw RPC hi. Kei ka ta naw, Isu Krista ta a nih, a neitupa a chal langa, a chungpua thuneina insang tak a nei theina ding a ni chau naw hi chu thu dang ngaituo sa ka ning la hi. Kei ka nuom pek pek el. Chu ni le chun vawisun hin a pakhatna dinga ka lungrila Lalpan a mi pek chu. Thina a inthawka thonawkna thu buoipuitu kohran ei ni chun eini sung phawt Lalpan ei tlawn zing ding a nih ti hi ei thu hawngna a pakhatna ding ni sien ka nuom. A pahnina ding chun sungkuo lungril taka Lalpa le Intlawnna hi Lalpa hmabula um tawh hi Lalpa an tlawnpui naw a. Chu ni lei chun Korneli sungkuo kha ei ro le. Korneli sungkuo chu iengtin am a na, ei Pathien thun point pali a pek a nih. A pakhatna chun Pathien ngaisak mi a na. A pahni nawkna chun a sunghai po po le Pathien an ṭi hlak a. A pathumna chun mihai kuoma thil tam tak a pek hlak a. A palina chun Pathien kuoma an ṭawngṭai rawp a. Hi lai palina laia ka zuk dit tak el chu, kohran ta dinga thil poimaw taka inlang chu mihai kuoma thil tam tak pek, thil peka rawngbawl lung hi. Hi anni hin an ngai poimaw ka ti la, hi sungkuo hin an ngaisang a, an sisang a, an hriet hmei naw a, a hun bi peia tawk loin an thaw thap thap hlak leiin Lalpan a intlawnpui tak tak zet chu Jentail insunga Italy pawla sipai hotu a nih, Kristien khawm an ni naw nih, tulai ringtu ei ti hmanga zel lut chi khawm ni lo a nih, hi pa hi an hril dan. Ana chu ei lo, Lalpan a intlawnpui tak tak el chu revival chau hril lo le an insunga hin a tla rei rui. Pathien ropui raw se. Kohran ei kut a rik ta chun Lalpa Pathien le ei kar a hlat a tina ni lo um chi chu Bible-in a mi hril a tih. Centralize ei hei ti a. Thawktu ruol hi ni e, Isu Krista hming leia ngei khawm a poi ti nawh. Mei chawk en el khawm ei poi ti nawh. Ana chu in thaw ding thaw naw leia thawktu ruol ngei hi Pathien lunginsenna chawk pal a ti ti hi inngaituo ngei ti. Chu ni lei chun unau ditak lai vawisun hin Lalpa Pathien ta inkawl le Lalpa Pathienin a let a pek cheu hi a pa chanvo el bak a pa ta dinga a ram hmangaina a, ei hmangai lem vena ei kut ei sukzang hi ei sin ding ei thaw ding awm tawk. An intlawnpui theina dinga thil poimaw tak laia ṭhangsa ve tak el chu ama ta dinga kitlai le ama ta dinga inphalna nun kuo hi Lalpa le intlawnna hnai tak laia mi. Chu ni lei chun chuong ngai thaw chun ei hringnun hi zangkhai a ta, ei hringnun hi revival hringnun a ni ding a nih ti hi Bible mi hril a nih, ken ka puk chawk ka hril a nih. Korneli sungkuo hi a um tlat a nih. Chuleiin palai inzau tak tak fe khawmhai baka kohran mipui hi laia vawituk a Pathien chibai buk dinga hungtuhai reng reng el hin ei ngaituo dinga thil poimaw tak el chu i ta ding le ka ta dingin van an bun ruok a. Van a ti ve ro el hi ei chanvo dingin Lalpan a mi pek a. A nei laia ṭha tak a mi pek a. Chuonghai po po chu i kawm thlak takin delay tak ti hmang sien la mi pe naw sien la chu vawisun ni hin hieng anga chanchin ṭha var, chanchin ṭha ei ei um naw. Vanin nang le kei ta dinga a hung inbun ruokna le van chen ve ta pei a hung poi thlak ta ina mi hmangaina le ni, nang le kei mi hmangaina le ni ti hi ei hriet a, thlarauva ei hriet a ni chu. Eini hawin ei thaw let ve ṭul a nih. Chuleiin kut sukrik lova Lalram ta dinga ṭhahnemngaina lungril ei put hi Lalpa ei nia, a tla tlum a, a mi intlawnpui nuomna ding laia mi hi Korneli sungkuo a chi revival nei. Chu chu hawn seng la nuom ka ti bek bek. A tawpna taka dingin hringna khapna ma ama ta dinga ringuma ngir det hai lai Lalpa an puong a, Lalpa an intlawnpui ta. Hebrai bung 11 chang 5 ei en chun, chun an suokna ram chu lungkham hai sien la, fe naw remchang an hmu ngai. Nisienlakhawm ram ṭha tawk zo chu chang an. Pathienin an Pathien tia ko an zak an ta dingin thu chen a lo buotsai pek. Hi hi ka dit bek bek, an suokna ram chu lungkham hai sien la, kir nawk remchang an hmu ding. Hla siemtu kir an rel naw, aw an fe lem pei. An rel ta naw reng reng hi. Ti hi tu kan buotsai lai ka lungrila hung inlang chu. 16 khan, ei hotuhai ṭhatna zar Pathien zar zawngin. Holland-a kei khawm ILPT course zuk hmang vein ka zuk ti. Chu lai tak chu lei zie si Belgium-a MT chu lo inchuk a. Ama zar le Pathien zarin Belgium khawm ka va lut ve a, a hnai khawp el a. Ka zuk hril nuom tak chu, chu taka kan subject chu Living in God's Kingdom, Call to Joy and Suffering. Pathien rama mihai chun hi hi nun harsatna le lawmna hi an hringin an hraw ding a nih. Thil kan let a an dik tho ka nih. Suffering tieng panga, ni lo, joy tieng panga, ei ram chanchin ṭha hung inṭan an ka va vawisun ni chena India hmarsak Christian hmel panga mi hung hril pek ding ei hotu ei zie sa huma. A hei thi vei thi Pathienin a hmang bawk a, sap ṭawnga doi naw bawk. A presentation kha ṭha bawk. Lawm um kha kan ti khawp el. Ei WCO fe suok ta, zawi si le kan tan. Ama hmingin a hril ṭha, a hril thiem bawk a, a hril kimchang bawk a. A i hril kha effective, powerful takin kan hringnun a tawk a nih. Chuong ang bawk chun suffering tieng panga dingin Reverend Doctor Savan an ti a. Khang hun lai khan Syria rama ISIS hai, ISIS in ti a. Nasa taka mi hau an nei lai khan. Raltlana hungin Campbell University-a doctoral course a hung lak a, PhD. Chu chu le inzawm chun an lo ko a. A Syria ram chungchang thu hril ding le Syria rama harsatna rapthlak tak tuok le inzawmin subject an hung, a hung presentation an pek a. A thil hril chu a mitthli a hruk sen naw ni te. Kan ruolpa Philippines pa an dawn a. Zawna Q&A huna chu an dawnna chu. Hi nang lawm lawma insuk rinumna rapthlak Syria-in tuok a, a na. Hi nangin maw, ieng angin am in Christian nasa, a chang nasa. ISIS hai hratna an chang am, Pathien inphattu an tam am. Aw, chu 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 question ṭha tak a ni ta, mitthli pumin a dawn a nih. Nu le pa chu hril tak lo. Naupang kum 10 hnuoi tieng khawmin chanchin ṭha zarin Isu ta ding an chen taka ngirin an hmabul an nun pahaiin an nun chan khawmin an inphat. Pathien ropui raw se. Unauhai, vawisun hin kan hril nuom tak el chu Lalpa le inṭan dinga, ama khawmin inṭanpui ngam dinga mi a en hai reng reng a nih. Hringna thak lawm khawm a la lo ni. Sadrak, Mesak, Abednego hai khawm kha ngaituo ro. Kha lawm lawma order kho kha a na chun nung chang ro. Lal Nebukadnezzar-in order a hung insuo a. Rimawi tinreng a hung ri pha ta le, Dura phaizawla thir milim hmabula kun ding an ti khawm khan an nuom chuong. A tawp a tawpa chun ringum takin lal ta dingin an ngir suok a. En tu, van Pathienin mei thuk chawk lai rapthlak tak chenin an ṭan lutpui tawp el a ni kha. Hallelujah. Vawisun hin kohranhai hringna thak lama lal ta dinga ngir suoktu kohran ei ni hi nuom a um lawm lawm te. Chu chu a ni vei vei chu ding tik lai khawmin Lalpa Isu Krista inṭanpui kohran. Lalpa Isu Krista hmelṭhatna kohran. Mihai ni en pha pha ta ni Toronto kohran. Missionary kohran an ti ang a. Reform khawm hi Krista hmel mi an hmu bei ṭhat ding a ni naw ni. Chu chu ni le chun vawisuna hi lai hmuna fe khawmhai. Iengtin am Lalpa le inṭan ei ta. Ei inṭan dan ding chu ama chanchin ei bau a put zing sienla chun mi ngai zawng a. Sungkuo thilpeka rawngbawl nuoma kut sukzang kohran ei ni chun Lalpan mi ngai zawng a. A mi inṭanpui. Ama ta dinga hringna thak ngama. Kal chawi ei ni phawt chun, mei thuk chawk lai ram khat tak chun Lalpan mi tlun lut pui nuom a nih. Chu chu ni, chu ni lei chun vawisun hin indik taka thaw a, lunginsietna ngaina le Pathien le thuhnuoiruol tak ni taka, humbleness, thuhnuoiruol taka intlawn. Chapona ṭhang lo hringnun a ni ding a nih, hi point pathum a. Chapona ṭhang lo hringnun nei a ṭul a nih. Pathienin ei dit, a dit ṭha khawp a nih. A founder ringawt quality nei an lo a hriet ta hi. Lungril chapona ṭhang lo, thuhnuoiruolna lungril nei mi hai. Lalpan hi hi ruoma, hi hi lamtluonga inpanpui dinga ei dit hai chu. Chu chu ding chun Reformed Presbyterian Kohran Lalpa le intlawn dinga insingsa ding le iengtin am Lalpa le intlawn ei ta, tuta point pathum hai hmanga ka lei pen chu. A chieng sa, Lal hmel hmu le Lal hmel hmu. A chu tak Lalpan ei chang mal mi sawm pek raw se.